Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, siqsiq bala 24 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, huiqdui dui-eu guiqlanq laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 107 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof mae. Yawzaq 1-anr nae 8-anr keuvni mae. Lafkhoer paw heulof-aer boftaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq. Aqyawf aqdui khoertav muiq-eu mae. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq mqmaq maqbyav zarzir zif-eu mae. Aqyawf nae kakhof naeq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-or, Sanqpaq Miqyaer-anr tiqpov sar-iq tiqpov jaceuq-awq. Muir-eu deuq aqlaf lafkhoer aqyawf nawmaf-anr kakhof-awr, aqcawq-euq mirkhanq-anr nae nawmaf-anr aqyawf sheuqdov khof laf-euq mae. Nanrma dovkhaeq gakhaeq hawr-eu lafov laftav, aqcawq mirkhanq doeni jawrbyav taq-euq nawmaf-anr aqyawf sheuqkhof dov laf-euq mae. Tiqpav na deuq mirkhanq pyawq maqsiq lar-euq kharshuif dae-anr jawrbyov taq-awr, jawr ur ir-euq meuq maqpov mawrnya-a. Aqyawfmaf hawq hawr-eu ircuf maeq-awr, noeqtmq khar maqpar za mae. Aqyawfmaf noeqdui-awr Sanqpaq Miqyaer-anr kur ngae, shaqzanq lafkhoer aqyawf kakhof dovnaeq-euq mae. Aqyawfmaf-anr dawrcoeni jav-eu garma caw caw-aer sheuqghae-awr, meuq-anr sheuqur-awr bijawr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-euq maqtsaevler nya-eu ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, aqyawfmaf gharduq zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu guiqlanq baqdanae, aqyawf-euq guiqlanq-anr aqyawfmaf jaceuq-eu tsaq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Nanrma dovle ngae, irkanr hawr-eu ngar gar mr-eu sarnar yawkaq-anr ghof-ir ghoflar can ngae, ngar Jarlif gui-eu aryamq tiqbyan ni jav ma. Heu-aq, lawqliq uqduq-anr daeqmyanq taq-euq sticker arbof deuq lafkhoer tiq hmq mae. Tiq hmq navmaqtser narhaq muiq-eu dawq boftaq-euq mae. Tiqdeuq nav yawmyaq mae. Tiqdeuq nav guipeuq paq-aer khawf maqghae-a. Mirnan huqnan ngaq nae mawr-euq tiq hmq-aq, ngaq-euq nuima-anr kur-eu ngar yawdaef daef ngae, tiqkhaeq maqtaq mawrle-eu garkawv mae. Huiqdui dui-eu guiqlanq pyeuf-eu mirnae, dawqpov pov paq-aer maqghae nya laer boftaq-euq mae. Dawq khoerdeuq-anr ngar sharnoeq ngae, ngar iqbax anr gar dur nya laer dawrcoeni aerdov-eu ma. Ngaq nae noeqtaq-euq lof-aer maqpyeuf lar ngaejawr, mqtav aqda nae bif lef-eu zanqler paq-aer ghae-eu lafsawq deuq-anr maqsar sawr ni, tiqkhaeq maqtaq ni tor tor-aer jawr-eu nya. Khoerngae nan lawqliq uqduq-anr bofmyanq taq-euq dawq khoercaev-anr yamawr ngae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr dirdaq-aer guiqlanq huiqdui dui-eu dawq ngaeqkhof paq-aer ghaenya. Aqdir aqmar Miqyaer-aq, ngaq-euq gharduq ngar maqgui jircoer gar keuvni yawmuiq jeq mrnaeq taq-euq mae. Jaceuq-eu 107-aq, guiqlanq huiq-eu maqsiq nya-eu nuinoeq-anr maeqpar tsovpar-eu cardawq mae. Cardawq heubymr bof-eu ghaq sanqpaq Daqbir mae laer ghawqmya ghaq noeq-eu mae. Guiqlanq huiq-eu maqsiq nyani tsof-ir taq-euq nuima-anr maqtsaevler-eu aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu aqyawfmaf-anr mrnaeq-euq huiq-eu jeq gharduq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-eu mae laer cardawq bof-eu ghaq nae sharju-eu dawq oeq pov keuvni yamawr-eu mae. Doer duidui-eu aryamq-anr khawf, aqdui guiqlanq huiq paq-aer ghae-eu ghawqmya jeq jav mae. Miqyaer aqdui gharduq muiqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu siqnya kar-eu. Guiqlanq guihaw tiq hmq jir tiq hmq, guiqlanq guihaw tiq hmq jir tiq hmq, guiqlanq guihaw tiq hmq jir tiq hmq. Miqyaer guiqlanq guihaw, guiqlanq zawr myaq mae. Guiqlanq huiq-eu gharduq aqdui zalanq-eu maqloq-a. Guiqlanq huiq myaq dzaeq-eu taef-aer loq mae. Mirtsaq heu hawr dmq deuq mqtav aqgeu deuq bae ghaq saflar daef-eu jeq bilar-euq Miqyaer, aqyamq tsaqni caer yaef yamq uqyaer uqtsaq bilar-eu Sanqpaq Baoq heugar myanq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr cir cir-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer Tsofngae ghae-eu aryamq-anr laqkhaq caer jeq bilar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr cir cir-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tiqpov nav ja-eu maqjav, tiqpov nav dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq hawr ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni yaer-eu kapaq ngaq-euq gharduq yawqnan navluf ghaq pyeufluf. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr cir cir-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tsofngae ghae-eu aryamq-anr laqkhaq caer jeq bilar-eu Sanqpaq-anr car-awr nae jaceuq ma. Nawq-euq guiqlanq jaceuq-awr nawq ciq-eu ciqmanr ma. Ghaqkhav-anr dawqtawvluf nawq jaceuq ma. Or, Aqda, ngar laqkhaq caer laqkhaq caer yawqnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngar tiqzir, Haleluya deuq mq-anr kanr cir cir-awr gar nyaer nyaer-awr nae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu Tiqpov nav ja-eu maqjav, tiqpov nav dm-eu maqjav, Miqyaer bosav-eu garkawv sharnoeq hawr ngae, bawqtsanq zawluf-eu aqjeq deuq yamcaq ni, yaer-eu kapaq ngaq-eu gharduq, yawrnan navluf ghaq pyeufluf. Or, aqda ngar laqkhaq caer laqkhaq caer, yawrnan navluf jaceuq ma. Nawq-euq tsawrmyanr ngaq tiqzir, Haleluya deuq hawr, kanrcuir cir-awr gaqnyae ngae, hawrnae tsaq ma. Haleluya, nawq tsawrmyanr khanqsaer-eu